Me ma anv zo Martine. Demat Martine. Demat Martine. Demat an holl. Demat Martine. Demat. Ha petra zo erruet dit? Ba, kroget 'm eus gant ar boeson da 15 bloaz hag ben ur wech e oan mev en noz hag ben lazhet 'm eus ur c'hi gant ma velo. Je suis à moitié forain. Oh, Reskevin, ni zo holl amañ evit renkañ hon gudennoù. Reskevin. Petra eo da anv dit? Ma anv a zo Raymond. Petra zo erruet dit? Se a oa ur prantad lec'h m'em boa maleüruzamant evet re d'am soñj. Ben, problem 'm eus gant ar justis rak war a seblant eo bet lâret din em eus lazhet ma wreg, met bon, me n'em eus nemet soñj e oa kalz a gwad, met pa 'm eus adsoñjet em eus marteze adwelet ar pezh am eus graet da ma wreg. Me 'm eus roet, 'm eus roet taolioù dezhi goude, enfin gant ur seurt plad n'ouzon ket mui ma eo ur gontell pe un assidenn n'ouzon ket mui. Met ya, ne oa ket gwall vrav da sellout. Met un darvoud all a zo c'hoarvezet en ma labour. Ya, un den a oa treuzwisket en tad Nedeleg hag n'ouzon ket perak me zo aet da skeiñ outañ hag lakaet 'm eus da debriñ e tog eus an tad Nedeleg ha goude e lasedoù eus e botoù em eus klasket ivez met erzet on bet gant tud all. Setu ar pezh a lak d'ober an alkool. Renket 'vo da kudennoù, kresk-e-bil. Ha te, petra eo da anv? Ma anv a zo Maurice. Kresk-e-bil, ar medisined a teuio a-benn da kavout ur louzoù evidout. Kresk-e-bil.